Halo, hari ini Dede Zian mau mencuci mobil-mobilan teman-teman. Ayo Dede, kita mulai. Mobil orange, masukin. Berenang mobil orange. Seru ya Dede. Tuh, mobil ambulan, masukin. Yeay. Mobil apa lagi? Oh, itu mobil gajah, boleh masukin. Mobil Rogi. Nih, masukin. Pesawat terbang. Wush. Masukin. Mobil hijau. Ngeng ngeng ngeng. Masukin ke air. Mobil polisi dicuci dulu. Mobil polisinya banyak sekali. Ini ada kedua, ketiga. Wow, mobil polisinya aja udah ada 3. Banyak banget ya. Coba kita. Oh, ini apa nih? Gambar Lightning McQueen. Tuh, muatan truk. Mobil Tayo. Hai Tayo. Hai Tayo. Masukin ke air. Mobil polisi. Ada 4 ternyata teman-teman. Mobil polisinya Dede. Ini apa? Bulldozer salju. Wow. Masukin semuanya. Ini mobil roller. Sekarang mobil roller juga mau kita masukkan ke air. Mobil pink. Wow, warnanya keren banget nih teman-teman. Mobil pemadam poli. Wiu wiu wiu. Wow, langsung masukin Dede. Yeay. Mobil pemadam apa mobil derek ini ya? Ntar kita masukin lagi ke air. Kita cuci semuanya mobil biar bersih. Mobil ini puzzle, masukin. Mobil polisi yang kelima. Ada 5 mobil polisi Dede Zian teman-teman. Iya. Wow, banyak sekali ya. Tuh, mobil polisi poli. Mobil molen. Masukin juga. Baru yang terakhir adalah kon. Nih. Sudah habis.